perro se pone nervioso con la lluvia? ¡Atención! Muchos perritos sienten ansiedad en días lluviosos, pero aquí te paso mi secreto. Te presento los premios Relax de Waggies, un snack que no solo es delicioso, sino que también está formulado para ayudar a calmar la ansiedad de tu perro en momentos de estrés, como en días de lluvia. Está formulado con ingredientes 100% naturales como lo es el té verde, ashwagandha, pasiflora y valeriana, que le ayudan a reducir el pánico y el nerviosismo rápidamente. En minutos notarás cómo tu perro se siente más tranquilo y relajado. Aprovecha que este mes tenemos envío gratis. Envía la palabra Relax y te enviaremos un cupón de descuento. No esperes más y descubre cómo Relax puede hacer que los días de tormenta sean mucho más llevaderos.